Shall we have breakfast together? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat YouTube banmandum, meurumpok lom deungon lôn tuan di channel Roda Viral nyoe. Pada keuseumpatan nyoe, geutanyoe tabahas laén daripada nyang biasa jih. Nakeuh, nibak watée nyoe tabahas teuntang politik. Peue definisi politik dan apa tujuan dalam meupolitik nyan. Supaya geutanyoe ureuëng Aceh banmandum keutika ka tateupeue peue maksud daripada politik nyan. Ureuëng geutanyoe ureuëng Aceh hana beungéh lé keu ulama keutika ulama nyan ikot dalam kancah politik. Seubab jeuet keu saboh hireuen bagi geutanyoe. Lôn pike adalah Abu Chik ureuëng gasien mantong nyang teunak ulama, nyang caci ulama, nyang carot ulama keutika ulama ikot dalam urusan politik. Lagée barô-barô nyoe ulama na geupeugot saboh majeulis peukumpulan ulama leubeh kureueng na 400 droe. Maka banyak hujat-hujatan, hina-hinaan, cacian oleh ureuëng-ureuëng nyang meungikot Abu Chik ureuëng gasien. Beungéh keu ulama. Kareuna pakon? Ureuëng nyan hana iteupeue peue nyang dimaksud deungon politik. Seubab uroe nyoe ureuëng Aceh haba gasa jih lheueh sunat, tamat SD, nyan ka ikot campur dalam urusan politik. Sikureueng-kureueng jih jeuet keu tim sukses. Pakat ureuëng laén untuk piléh saboh-saboh partai politik, untuk piléh ureuëng-ureuëng nyang diusung oleh partai. Padahai ureuëng pakat hana iteupeue peue nyang maksud deungon politik, ureuëng nyang meumiléh pih hana iteupeue peue tujuan dalam politik, ureuëng nyang tapeuduek taangkat oleh partai kadang-kadang hana iteupeue apa hakikat dan tujuan untuk berpolitik nyan. Maka dalam hai nyan kheueh geutanyoe hilang arah. Gét jak na tapi hana tatupat. Jalan na tapi hana tajak gét nyan. Pakon? Karena tidak ketahuan geutanyoe. Maka uroe nyoe tanyoe berbagi ilmu. Dan nyang teuleubeh that geutanyoe hana jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang banci dan upat keupada ulama. Oh, na nyang peugah ulama nyan kon na nyang jahat, na nyang oknum, na nyang bagoe-bagoe. Keutika takheun ulama, nyan ulama adalah teutab ulama. Nyang ipeugah ulama adalah ulama nyan ulama nyang gét. Meunyoe oknum ipeugah cit kon ulama, na ulama jahat ikheun. Ma cit kon ulama takheun, cit jahat jih. Na nyang jahé, kheun laju ureuëng jahé, kon teukheun ulama, ulama jahé. Keutika takheun ulama, maka teufokus nyang dikheun ulama adalah ureuëng nyang teupeue iéleumé dan ureuëng nyang meuamalkan iéleumé dan ureuëng nyang taat dan patuh keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang maksud nyang ikheun deungon ulama. Nyang peurtama, syedara-syedara lôn banmandum ureuëng Aceh, peue nyang ipeugah deungon politik? Politik nakeuh definisi rayeuk jih adalah God the life. Kiban udeb nyoe beugét, kiban masyarakat nyoe, peunduduk nyoe beu dalam keuhidupan nyang gét, dalam keuhidupan nyang baik, mendapatkan kehidupan yang baik. Nyan utama geutanyoe meupolitik. Maka pembahasan politik tidak terlepas daripada peuet boh. Hana tajeulaskan banmandum peuet boh. Nyang peurtama beuna daerah ilée. Contoh jih tanyoe na neugara, na propinsi, na kabupaten dan na desa. Óh kana nyan, politik hana terlepas daripada power ipeugah keukuasaan. Tujuan meupolitik maksud jih adalah nyang keudua jih, kiban cara baék geutanyoe teumé kuasa. Baék geutanyoe ureuëng nyang meukuasa. Keutika geutanyoe meukuasa, bisa tapeugot cara supaya ureuëng banmandum beukeuhidupan nyang mangat. Deungon na kuasa kheueh tapeuteubiet ide-ide iéleumé geutanyoe. Tujuan hana laén adalah kiban masyarakat nyoe beumangat. Toh ukoran mangat dalam udeb nyoe? Mangat iteungeut arti jih aman nanggroe. Mangat ipajoh bu arti jih na bahan pangan. Na imeuteumpat na rumoh arti jih na sandang dan pangan. Mangat imeurumpok peundidikan kareuna le guru, le fasilitas. Mangat ipeugét hubungan ijak luwa nanggroe kareuna ada jalinan hubungan deungon luwa nanggroe. Pakon banmandum nyan hana teulepas daripada keukuasaan. Maka meunyoe hana kuasa, kiban tapeugét? Adak gét that niet tanyoe, gét peumikiran geutanyoe, baik maju nanggroe nyoe meunyoe geutanyoe hana kuasa? Maka mita keukuasaan dalam tujuan untuk menjalankan definisi politik untuk gét nanggroe, gét banmandum ureuëng, gét akhlak kiban, maka tapeukong syariat Islam. Nyan contoh jih u Aceh. Kiban cara jih? Tapeugét undang-undang, tapeugét kanon, tapeugét soe nyang cok keubijakan, tapeugét WH, tapeugét polisi, dan macam-macam nyang laén nyang diatur oleh banmandum, oleh keukuasaan. Keukuasaan tidak terlepas daripada keubijakan. Keubijakan tidak terlepas daripada alokasi pembagian nyang gét ketika na hase, kiban cara beuade. Maka begitu juga tidak terlepas daripada keukuasaan. Nyoe kheueh peuran ulama. Pada dasar jih ulama adalah bercita-cita keuhidupan geutanyoe nyoe beugét. Nyang tameurunoe uroe nyoe kiban masyarakat beugét. Maka ketika ulama melihat sistem politik yang berlaku, bukon politik jih hana gét, tapi dianut oleh ureuëng-ureuëng nyang hana gét, maka ulama itu terpanggil supaya termasuk ureuëng nyang tamong dalam politik, supaya peupolitikan nyang gét, masyarakat itu menjadi gét. Seuhana-hana jih, sebab han ék lagée tabalek teulapak jaroe. Dalam hal keuadaan politik geutanyoe ka jameun keu jameun kon dikuasai oleh gob, setidak jih adalah mengimbangi. Setidak-tidak jih adalah tidak sama sekali. Kon mudah seumena-mena gob, tetapi na cit pandang bacut deungon na pihak ulama di dalam nyan. Maka di dalam Indonesia nyoe geupeugét-lah sistem, arti kata partai. Partai nyoe adalah wadah teumpat geutanyoe peuteubiet ide-ide deungon cara jih. Oh, ulôn nak su peugét nanggroe, ulôn nak su peugét neugara nyoe beugét. Maka wadah jih adalah masuk di dalam partai. Di dalam partai politik. Maka ketika ka tatamong di dalam partai politik, maka keunan kheueh ituléh visi dan misi, tujuan, strategi untuk bagaimana geutanyoe mendapat kekuasaan dan bagaimana cara jih masyarakat nyoe beuudeb mangat. Maka geutanyoe masyarakat tapiléh, takalon. Seandai jih udeb nyang mangat lôn boh, lôn peugot peurumpamaan jih, udeb nyang mangat nyoe, udeb nyang makmu nyoe lagée saboh boh u. Lagée tapajoh boh u. Maka, partai politik nyoe kheueh ditawar keuhidupan nyang mangat nyan, contoh saboh-saboh partai baik lokal maupun partai nasional. Meunyoe neuikot partai lôn, meunyoe neuikot ureuëng nyang lôn peugot, maka kamoe cara cok boh u nyan mudah. Kamoe cok keunong, kamoe cut. Nyan sistem. Cok keunong untuk cut nyan, nyan akai daripada saboh-saboh partai politik nyan. Cara bak jih nyang na lagée nyan leumah. Dan na nyang peugah, "Ulôn meunyoe neuikot lôn, kugando boh u." Nyan partai nyang laén. Dan na cit nyang kheun, "Ulôn meunyoe neuikot lôn, lôn ék, lôn cok dan lôn peuthon. Lôn pulik, lôn jok keu droeneuh." Nyan. Na nyang peugah adalah, "Ulôn meunyoe neuikot lôn, meunyoe neuikot kamoe adalah cok senso koh bak u." Nyan leubeh mudah lom. Maka geutanyoe takalon. Toh nyang ilop bak logika geutanyoe. Maka takalon nyan adalah deungon iéleumé, beutateupeue geutanyoe tujuan dan maksud daripada politik. Dan tak heran geutanyoe takalon visi dan misi daripada partai-partai politik untuk mendapatkan kemajuan. Na nyang peugah hana payah lé geutanyoe tameuagama, contoh jih. Agama siblah, pendidikan umum siblah untuk mendapat kemajuan. Untuk mendapatkan kemajuan, le cara-cara nyang laén nyang bertentangan dengan itu cara, itu nyang na ide bak jih. Maka ketika jih tapiléh, ka terpiléh, dia harus melaksanakan cara nyan banmandum. Kon salah jih, tetapi salah geutanyoe ka tapiléh. Maka kembali lom kepada ulama. Maka ulama geupeugot saboh-saboh partai atau geulop dalam saboh-saboh partai. Tujuan jih hana laén. Kiban cara nyoe ureuëng beugét, beugot, nanggroe nyoe beugét, beugot nyoe basa awaknyan. Deungon cara dan peumikiran. Sebab ketika ureuëng ka menguasai saboh-saboh iduek geupeugot partai ataupun geuajak ureuëng untuk lop dalam partai nyan, taikot lagée lôn peugah bunoe visi dan misi tujuan jih. Nyan tidak lepas daripada akal manusia, bawaan lahir manusia. Walaupun geutanyoe na iéleumé pada dasar jih tameununtut dari SD tajak kuliah ataupun tajak beuet, ka habéh manyang sikula, pada akhir jih adalah ureuëng nyan adalah dilatarbelakangi oleh bawaan lahirnya. Walaupun sama tajak sikula saboh fakultas geutanyoe, tapi pemikiran geutanyoe hana sama. Ulée geutanyoe hana sama. Karena ada faktor keturunan dan ada faktor bawaan lahé geutanyoe. Maka tak heran, oh takalon sejarah-sejarah jameun seperti di daerah-daerah luar. Ureuëng nyang oh ka jih berkuasa mubalek pikiran jih. Jeuet keu pembunuhan, jeuet keu saboh tontonan bak jih ketika masyarakat, ketika ureuëng nyan menderita ataupun maté ataupun dipoh. Itu bukan karena kesalahan pendidikannya, tetapi bawaan daripada lahirnya. Maka, nyoe kheueh nyang peureulée tateupeue bahwa politik beutaingat hana laén adalah untuk mendapatkan kehidupan nyang gét. Masyarakat nyoe beu-ék gét. Ureuëng nyang na lam propinsi nyoe beugét, nyang na dalam keucamatan nyoe beugét, dalam kabupaten nyoe beugét. Karena itu visi dan misi tujuan dalam politik. Banmandum peujabat, banmandum peumimpin bak na nyan dalam ulée jih. Dan begitu juga masyarakat. Kiban cara udeb beuramé nyoe beugét. Maka dalam hai nyan, bék kheueh geutanyoe tacaci ulama, taupat ulama, karena ulama nyan itamong dalam hal politik adalah tujuan, hana laén adalah bagaimana masyarakat nyoe beugét. Bék taupat ulama, karena Nabi na geukheun, "Akramul ulama," peumulia oleh gata akan ulama. Pakon jeuet tapeumulia? Karena mereka itu adalah warisatul anbiya, waréh daripada nabi. Faqad akramahum. Maka apabila geutanyoe ka neupeumulia ulama, maka sama lagée tapeumulia Allah dan tapeumulia Rasul. Muphom seubalik jih, apabila geutanyoe taupat, tacaci ulama, tabenci kepada ulama, maka ureuëng nyan adalah membenci Allah dan membenci Rasul. Na'udzubillahi min zalik. Enoe keuh mantong, semoga bermanfaat. Jangan lupa dukungan pada sahabat banmandum. Lôn akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.